Унджык вӧрса пӧжар республикаын кусӧдӧны медводдза луннас. Медуна ыпнитӧм артмӧ чардалӧм вӧсна. Та йылысь юӧртӧны регионса вӧр кусӧдан шӧринын. Бӧръя пӧжаръяс 15 гектар пасьта кусӧдісны Сосногорскын да Кулӧмдін районын. Синоптикъяс серти, вежон шӧрын лоӧ жар да кос поводдя. Павел Королёв висьталас водзӧ. Кос гожӧм дырйи век лоӧ повны пӧжаръясысь. Сідз, Койгортын лӧсьӧдісны нин биысь видзан визь. Пасьтаыс 30 метра, кузьтаыс 840. Сійӧс вӧчисны сиктса уличьяс дорын, мый медся матынӧсь вӧр дорӧ. В рамках действующего законодательства у нас исполнены... Оланпас серти ставсӧ вӧчим. Кодйим биысь видзан визь, кералім керкаяс дорысь пуяс. Та серти миян ставыс дась. Бӧръя воясӧ дзоньталім 16 юкмӧс, кытысь позьӧ босьтны пӧжаръяс дырйи ва. А со Кӧрткерӧс районын та серти уджалӧны на. Пӧжаръясысь видзан визьяс кӧсйӧны лӧсьӧдны июль помӧдз. 90 прӧчент юкмӧсыс дась. Та серти район водзмӧстчысьяс лыдын. Сӧмын Одыбын дась 20 юкмӧс. У нас населенный пункт как бы не входит в те населенные пункты, которые... Вӧрса пӧжаръяс Одыбӧдз оз вермӧй воны. Гӧгӧрбок ю да видзьяс. Но та вылӧ видзӧдтӧг ми котыртам профилактика удж. Разӧдам листовкаяс, общественникъяс дежуритӧны. Таво Комиын кусӧдісны нин 40 вӧрса пӧжар. Ставныс ыпнитлісны сикт-грездъясысь бокын, но та вылӧ видзӧдтӧг биысь пыр колӧ виччысьны. Сідз, Сыктыв районса ягъястӧ котыртӧны рейдъяс. Та дырйи мыж вӧчысьясӧс эз эрдӧдны. Можно похвалить глав сельских поселений. Сикт-посёлокӧн веськӧдлысьясӧс позьӧ ошкыштны, найӧ ёна уджалӧны и сиктса войтыр, и лесникъяскӧд. Ӧд ӧні йӧзыс ёна кутасны вотчыны. Ставнас Комилӧн 18 муниципалитетын эм 249 сикт-посёлок, кытчӧдз вермас воны вӧрса пӧжар. Та серти медся ёна колӧ виччысьны Ухта, Печора, Удора да Кулӧмдін районъяслы. Павел Королёв, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Павел Люлянмин, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.